Kaixo, ongi etorri. Si algo tiene Euskal Herria son playas bonitas. En el vídeo de hoy aprenderemos 30 frases para cuando vayamos a una de ellas. Escucharás cada audio 2 veces y después lo repites tú. El agua está fría. Ura hotz dago. Ura hotz dago. Hace mucho calor. Bero handia dago. Bero handia dago. ¿Quieres ir al agua? Uretara joan nahi duzu? Uretara joan nahi duzu? ¿Dónde está la crema? Non dago crema. Non dago krema? Hay olas grandes. Olatu handiak daude. Olatu handiak daude. No hay olas. Ez dago olaturik. Ez dago olaturik. Se ha caído la sombrilla. Itzalkina erori da. Itzalkina erori da. Necesito las gafas de sol. Eguzkitako betaurrekoak behar ditut. Eguzkitako betaurrekoak behar ditut. La arena está limpia. Hondarra garbi dago. Hondarra garbi dago. Quiero hacer surf. Surfa egin nahi dut. Surfa egin nahi dut. ¿Me acercas la botella? Botilla hurbilduko didazu. Botilla hurbilduko didazu? ¿Dónde has puesto los bocadillos? Non jarri dituzu ogi tartekoak. Non jarri dituzu ogi tartekoak? Vamos a nadar. Goazen igeri egitera. Goazen igeri egitera. ¿Quieres jugar a las cartas? Kartetan jolastu nahi duzu? Kartetan jolastu nahi duzu? Luego andaremos por la orilla. Gero, itsasertzean ibiliko gara. Gero, itsasertzean ibiliko gara. Qué bonito es el mar. Zein polita den itsasoa. Zein polita den itsasoa. La marea está subiendo. Marea igotzen ari da. Marea igotzen ari da. ¿Dónde están las gafas de buceo? Non daude uretako betaurrekoak. Non daude uretako betaurrekoak? ¿Quieres almorzar? Hamaiketakoa egin nahi duzu? Hamaiketakoa egin nahi duzu? Jugaremos a la pelota. Pilotan jolastuko gara. Pilotan jolastuko gara. El niño ha hecho castillos de arena. Umeak hondarrezko gazteluak egin ditu. Umeak hondarrezko gazteluak egin ditu. Venid aquí. Etorri hona. Etorri hona. Los socorristas están allí. Sorosleak han daude. Sorosleak han daude. Me he quemado. Erre naiz. Erre naiz.
Nos iremos a la 1. Ordu batean joango gara. Ordu batean joango gara. He visto peces en el agua. Uretan arrainak ikusi ditut. Uretan arrainak ikusi ditut. Me voy a la ducha. Dutxara noa. Dutxara noa. He perdido las chancletas. Chancletak galdu ditut. Txankletak galdu ditut. Están debajo de la toalla. Eskuoia azpian daude. Eskuoia azpian daude. Cuidado con los tiburones. Kontuz marrazoekin. Kontuz marrazoekin. Y hasta aquí por hoy. Para que puedas seguir practicando, debajo del vídeo te puedes descargar un PDF con las frases que acabamos de ver y el audio para que puedas escucharlas cuando quieras.